Ndo mararu ikao hapvuha harumwa daho kuu. Hao pvo udjishinda namna ya ajabu. Ye mdru wa mararu ola hakaya ho université, hadjulana ndaye na mwanamme ho université hula. Ye mdru wa mararu ola hafuhe mwanamme ola. Heze twabiya ndjema zahahe, ne malezi mema yahahe, no uria Mngu hahe. Ye mwanamme ola harende hado mfiya yarao. Ye mwanamshe ola halindiya usiku yatsone mwanamme ola yatsotriya mba unafiki pvo hari. Tsi ndrongo ikao haparo zishuhudiya. Ye mwanamshe ola ngutamani ukana yakaye mdrumme hahe. She mwanamshe ola katsusubuti yabuwe ye hanywa yambiye mwanamme ola. Wadja wabakisha pvala hata wasa watimizi ho université, wakantsi pvala ngwalahanao. Ye mwanamme ola hambiye mwanamshe ola ukana, wallahi, eka tsi ndo umasikini no unahe waho hatru, wewe mwanamshe wa ukana mdru hadjofa sibabu ndawe. Wewe mwanamshe ukana mdru hadjohuze la nduhuzi ha sibabu ndawe. Haukana we uria Mnyezi Mngu ndrondro kabisa. We ukubali mdru hahoshelezi zaye Mola. Ndjaparo ona mba unafiki wa utriya rangu usiku nadjulana ndami nawe hata leo. Haina wakati nahosheleza Mnyezi Mngu, we ukaya hama na ushukuria na upveshela marahaba. Kudjaparo nirongoza naye waona ukana ngamhundji harumwa uhayati waho. Kudjaparo lemewa nami waona ukana mimi mdru ikao mi handzo ndjiya harumwa ndrongo zatsunihusu. Wallahi, mwanamshe hama ndawe tsidjohuze la nduhuze, ili ndje nihulole sha ha mashikitifu, mimi mdru ikao tsipvuha harumwa masikini ndrondro kabisa. Tsina mdru eka tsi mdzadze hangu, na pvo mimi nde umwangaliyo. Ye mwanamshe ola hakaya karibu no heuha ha furaha. Katsuamini ye makalima yala ye mwanamme ola yamwambiyao. Ntsudjuwa nimswifiyeni dje enamna yakaya. Ye mwanamshe ola hamwambiya ukana tsodja ho hatru, ba ngamdjo ufanya haina za ufanya ili zimkinishe, insha Allahu Taala. Ye mwanamme ola nge mhara hauka ola mwanamshe ikao hapvuha harumwa daho kao lo udjulihani haukana wona ye shuma. Ye mwanamme ola hamba asha karadhi, karadhi, ntsodja tsidjipva sheo. Tsohudja mdru ahulipvwa ndro ni Mnyezi Mngu, ba ye miyo iyo ngiyo na Mnyezi Mngu, wende uitarumwe enamna yandzao. Sha ngamdjo fanya haina za ufanya ili zimkinishi. Ye mwanamme ola hende ho dahoni, hende hatriye hadisi hambiya mdzadze hahe. Ye mwanamme ola haswali rakaa mbili pvala, mdzadze hahe pvahe haswali rakaa mbili pvala, hamwombela ze dua, hamwesa Mnyezi Mngu amana. Ye mwanamme ola ndo ndizo hende hare bismillah, hende ho dahoni hula, hende hare hohodi. Ho dahoni hula waharaya haukana, wadjuwa ukana ola mwanamme ikao hapvuha harumwa daho ikao wo masikini ndrondrondro kabisa. Waharaya wambiya ukana samahani, ba we tsi nde mdru ikao hustahiki udje urilole mwana hatru. Ye mwanamme ola haroha pvala na hamu na huzuni hende hambiya mdzadze hahe. Biriya ba idjo mkinisha ukana iyo kheri bo mwana hangu. Ye mwanamshe ola handjiya hamu ndrondro kabisa. Ye mwanamshe ola hafanya haina zofanya shoho hao. Wandzao mwanamme ikao yena ye shuma. Mwanamme ikao hapvuha harumwa daho ikao ngudjo lingana nao. Ye mwanamshe ola hawambiya ukana bo ma, kairi nimwambiyeni ze kweli. Ye mwanamme ola hasa harende ha mdrumme hangu. Ribwanda yarende ridjimbiza, ola sa nge mdrumme wa halali wahangu. Sha ntsoka umwambiyani ili ndje nitowe uhara pvo hari. Ye mbaba ola haheya usiu ndrondro kabisa. Ye mdzadze ola haka karibu no surumene, haono haya namna ya ajabu. Ye mbaba ola wakati ula nda ula uwo harenge ye telefoni, hapara ye mwanamme hahe hatriye hadisi hamwambiya. Ye mwanamme hahe ola ofisiye mhuu ndrondro kabisa ikao ye udjulihaniha. Wakati ula nda ula uwo ye mwanamme hahe ola hatsaha ruhusa ho hazini wambe usiku ba ngapvo urgent ho dahoni. Ye dhwamana ola hamkubali ye mwanamme ola ndo ndizo, haroha pvala, ye niya yatriya pvala, ndo ukana yende yapvunyarize mwanamshe hahe, yarudi tsena yapvunyarize ne mwanamme ola. Ye mwanamme ola pvwendao pvala Mnyezi Mngu utswina zimshindao, ye mwanamme ola habadili ye niya hamba ukana aho mwandoni na ntsoka ntsi nishile mwanamshe hangu randzi. Hende hakantsi ndeye ne mwanamshe hahe pvala. Ye mwanamshe ola hatriye hadisi hamwambiya ukana uwo risa rimbiziwa. Ye mwanamme ola haheya usiu ndrondro kabisa. Ye mwanamshe ola hamwambiya ukana bo mwanamme ha, wo mwanamme ikao ye uriya Mnyezi Mngu ndrondro kabisa. Yena twabiya ndjema bo mwanamme hangu. Ndjiya hu mdjini wende wauzise ye uwo mdru hindri. Ngamhutoreyo bo mwanamme hangu eka ngodjo ishiya mdru ya mswifu nayi, hau ya mvumbwe na twabiya mbungufu, hau ya mswifu na swifa mbungufu itsoka uyontsi. Ina mdru mswifu, ngutsodjo hambiya ukana uwo masikini. Sha eka harumwa twabiya na malezi na uriya Mnyezi Mngu bo mwanamme hangu, ntsu amini ukana ngapvo yadjo mshinda. Bismillahi, masha Allah. Karadhi unihimiliye, hu utukufu wahaho bo mwanamme hangu. Ye mwanamme ola hamwambiya ukana kapvatsi tabu mwanamshe hangu, ngamdjo fano fuha sibabu ndawe. Ba pvo kweli hutsungu wandro. Ninke namero yahe mwanamme uwo nimpare, ba ngamhuniko wadi ukana ngamdjo fanya ndrongo ikao ngazidjo uhuririsha bo mwanamshe hangu. Ndo ndizo ye mwanamshe ola hatowe namero yahe mwanamme ola hamnika. Ne pvala ye niya yatriya ngwandzo yende yaone mwana mwanamme ola yende yamtowe ulemenguni. Ye mwanamme ola harenge telefoni hapare mwanamme ola hadjiprésenter. Ye mwanamme ola haka karibu ne hewa ha furaha. Yena ukana pvala ye ndola isa ikubaliwa, Mnyezi Mungu hasa hamkubalia ye dua yahahe. Wakaiziana rendez-vous pvala, ye bwana ola hamkaiza rendez-vous mahalani hule. Ye mwanamme ola hatsi hadisi hambia mdzadze hahe. Mdzadze hahe hashukuru Mnyezi Mungu ha ukana Mnyezi Mungu hawakubalia ye dua. Wo usiku wahe rendez-vous udja, ye mdzadze ola hakantsi pvala haswali rakaa mbili, haombele mwana hahe ola haina ndrongo ya kheri. Ye bwana harusi ola pvahe haswali rakaa mbili, hashukuru Mnyezi Mungu, yakana hamkubalia ye tabiri yahahe. Ye mwanamme ola yeka roha ho dahoni hula, pvwatsina ukana mdzadze hahe hamwesa Mnyezi Mungu amana. Ko henda hula ye mwanamme ola homona, katsu amini izo yaonao. Ye mwanamme ola hadabwanyiha ye akili ndrondrondro kabisa. Ye mwanamme ola haka karibu no djuhamu ha ukana pvala hampulia mabandi wende wamrende idoro nge yadje waswili pvala. Kubwa yaone mwanamme ola yarema ye costume yahahe pvala yadja kamili ha salama salimina yatsuna dja mhozao, hashikitiha ndrondrondro kabisa. Ye mwanamme ola hokantsi pvo hiri dju, ola mwanamme ikao nde yapvulwa yende yamrehitswa, yamrende idoro, yamrende irewe nge yawaswili pvala, hadja na furaha officier. Ye mwanamme ola tsimparisa, tsimkaza pvahanu, tsimribonko ndrondrondro kabisa. Officier ola nge djumwa mwangalo kana, ipvani we mdjinga, itsike pvanu hwende hurihitswa iho, roha pvanu wende zaho. Ha ukana pvale mwanamme ola hatrompeha, ende harende mwanamme mdrwadjina idoro hondziani hula sha tsi ndola. Mwanamme ola hakantsi pvanu hambia mwanamme ola ukana, nonise ye contrat yahe mariage. Ye mwanamme ola haono mastaajabu ndrondrondro kabisa. Hamwambia ukana contrat hindri, nde contrat yahe ndola wende wadjimbiza ndayo ne mwanamshe hangu. Samahani, sha izo tsi twabia na malezi zahangu. Izo tsi ndrongo ikao tsidjo subuti nzifanye. Mwanamme ola hamwambia ukana ishia, kurantsi ye umdzaha watowa ye contrat yahe mariage. Wallahi hata wallahi, yao tsi malezi yahangu, na iyo tsi nde namna mimi nalelwa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukana, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kadjatimia imani mdzima harumwa nyi katsi mpaka handziziza ye mwananya izo yadjwandzizize nafsi moya. Izo ndjadjo subuti nzifanye mwanamshe itsoka uyontsi ha ukana mimi ndjadjoridhi ye katsi fanyiwazo. Wallahi izo tsi twabia na malezi zahangu kwezi ho utukufu haho. Mwanamme ola harenge telefoni wakati ula nda ula uwo, hapara ye mwanamshe hatsi hadisi hamwambia. Zila ndrabo naka umwambiani sha pvanu ndrabo namfwariani hata mtsodunga mali hata no basi. Hangu tsidjihundru tsamba ze ndrabo zila nione ukana mutsunirihiza mninke mwanamme uba hakika wo mwanamme ukana mdru yafe hasibabu ndaye. Mwanamme ola hakupe telefoni. Ngamhuziso suala kwezi ho utukufu waho, urie Mnyezi Mungu utsinambie ndrabo. Ye pvanu hufanya ndrongo hindri ni hata eroha hangu yandiso handza. Ye pvanu hufanya ndrongo hindri ni hata Mnyezi Mungu yakauhuvukisha ne ajali, na kautsaha ihudjihiriye usiku wa leo. Mimi tsiswali ya subuhi djamaa, nawe ngodjo ukana haina mdru mwenye uswali subuhi djamaa, woye ukaya harumwa uvirilizi wahe Jalla Jalal. Mimi bo mwanama mdzadze hangu ye masikini sa Mnyezi Mungu hamba utajiri wa roho. Kadjadjo swali ya djuhe bo mswala dju bo mwanama, raha yedja kantsi yapvo yaniombela ze dua. Raha nedja roha nedja dja pvanu bo mwanama, mdzadze hangu hanesa Mnyezi Mungu amana. Yo nde mana bo mwanama, Mnyezi Mungu yakaunihifadhwi ne ajali wakahandza unidjihirisiyo. Eroho mbi no munkutsu wahaho. Ye mwanamme ola ha vibre. Ye mwanamme ola hadjiono nayi. Ye mwanamme ola, ntsudjuwa nimwambieni udje namna yaka. Badi mi mdjinga. Badi mi daba. Badi umavu maarifa uhoza bo mwanama. Bo mwana, badi we uria Mnyezi Mungu. Bo mwana, wewe tsi nde mdru ikao ngodjo dhulumu ye mwanamshe hangu. Wallahi hata Allahi wewe nde mwanamme wa ukana mdru yamrenge yamnike mwanamshe hahe. Nami ngamhuniko waadi ukana bo mwanama ze ndrongo ngazidjo urendeha umfumo unu uwo uwo. Wa mzaya wa haraya bo mwanama, ngamdjo hufanyia ze ndrongo izo, mimi ndo udjo uzifanya ngamdjo mbizani. Ntsuhutsaha hata thumuni bo mwanama, tsirenge igara, re mashuhuli, re zihabari zontsi pia, mimi ndo udjo uzitowa hasibabu nde Jalla Jalal. Ukana, tsuamini ukana ngamdjo parisa mdru ho mdjini hunu hama ndawe. Mwanamme ola hashukuru Mnyezi Mungu hambeshela marahaba. Ye mwanamme ola hende no uzade ula ne furaha hula hende hatsi hadisi la hambia mdzadze hahe. Ndo nizo ye officier ola hashindi haelezo haho. Halola ye mwanamshe ola ha salama salimina. Wayenshi ha furaha na raha. Mnyezi Mungu narihifadhwi ne le bwara la mze vidja iba hakika kazitsi nyangu. Ola tsi mwanamme mdjinga sa ola mwanamme yasoma. Mwanamme yasatimizi université yakausoma ndeye ne mwana haho. Sha raili watundu wadjuwa ukana ola tsi mwanamme ikao ngena yeshuma. Ha ola tsi mwanamme ikao hapvuha harumwa kabila nkuu hama ndawo. Wamba ukana tsuhutsaha udje urilole mwana hatru ha ukana sisi eza rihafirisha nde le bwara la mze vidjai. La hawla wala quwwata illa billah. Mnyezi Mungu narihifadhwi ne le bwara la mze vidjai ba hakika kazitsi nyangu. Kiswa ya haina mwendza ankili.